Luna. Gimana Luna targetnya sekarang? Kiri, tengah, atau kanan? Sekali. Berarti ada selatan pemain dari kami. Kali Juli kayaknya itu cuma kebetulan aja deh. Kita boleh ulang lagi, rubah posisi targetnya dan silakan diperhatikan kembali adik-adik. Gimana Luna? Kiri, tengah, atau kanan? Yakin? Aduh, sama di situ lagi, bukan di situ. Luna perhatikan dulu targetnya, perhatikan dulu ya, makanya jangan sampai terkecoh dalam putaran dulu putarannya, Luna. Perhatikan dulu, perhatikan. Di mana Luna? Ayo perhatikan dulu makanya, bukan di situ. Aduh, di mana Luna? Baru di sebelah tengah ya Luna ya. Oke, bagaimana Luna masih mau tampil? Oke, masih Anda bisa nggak tampil. main sama Tapi burung? ini Luna akan mencoba Bisa. menebaknya bersama adik-adik dan juga bapak ibunya nih. Silakan diperhatikan targetnya ya bapak ibu, jangan sampai terkecoh demi putarannya. Kita coba tahu sama-sama ya. Di mana? Kanan Anda. Berarti sebelah kiri pemain putri. Aduh, salah. Yang benar ada di sebelah kiri pemain putri kami. Aduh. Hari ini Luna kalah sama ibu